Sigaribari edisi village divisingo klaijak Aidangol kamio watina boro phembai laharo sungpherangni ST khunti laino bufang kotor klaima bai tabuk sungpherangni ST khunti bai thangkha tabuk sungpherang thangya angei tongkha tabuk lukurok sungpherangni bagui nasinglajak peba watina boro phembai ST line bai thangkha ST line khuti bai thangkha sungpherangni tabuk sungpherang maya Aidangkol kamingni lukurok naitoni pulan sing pathajora o mangphlino takuni sini mungri kare Anbung kai Samarjit Debroma, Hmm. kai Parang kai eh Aidangkor Sikarewari, eh Sikarewari simuk khobjak Aidangkor Hmm. kamita. hmm Kai tini watina wal phayoi tiaro kai sia samosyang ka lama bufang otoma klayoi. Kai tabo karen budur joton chojak karen pus soita moto tinta moto bai kraijak tabo lama thani osubida nang public rok. Kai saka bosi yang tabo tuini bagai krisis singjak sigango bo. Ta karen green kai tebo tuini bagai jungjar klainai abo bagai kong sawo dati no official no kobogo dati karen line no kya thikaya kunoi jena bagai kobog jago. Bye.